Honda HR-V bersuara aneh saat belok. Bunyi ini seringkali berasal dari rak sterilasi yang sudah ublak atau rusak. Jika dibiarkan, ini tidak hanya mengganggu kenyamanan, tapi juga berbahaya karena mengancam kestabilan kemudi. Solusi tuntas hanya di Kampung Auto. Kami melakukan penggantian rak sterilasi dan komponen AUS seperti busing arem. Jangan biarkan suara aneh mengganggu momen berkendara, segera bawa mobil kamu ke Kampung Auto supaya ditangani oleh mekanik yang tepat.